Уӕ райсом хорз, рӕсугъд, амондджын райсомтӕ уыл цӕуӕд. Кӕд истӕй тыххӕй уӕ зӕрдӕ ӕнкъард кӕны, уӕд мӕ уырны, нӕ равдысты фӕрцы уӕ ӕрхӕндӕг хъуыдытӕ кӕй фӕлидздзысты. Ӕмӕ уал уын лӕвар кӕнӕм иу музыкалон номыр. Уӕдӕ ацы музыкалон номыр ӕз хуымӕтӕджы нӕ равзӕрстон. Йӕ солистыл абон ӕххӕст кӕны фӕндзай азы у не студиуазӕг. Дӕ райсом хорз. Не студиуазӕг та у Дудиаты Олег. Уӕдӕ нӕ республикӕйы адӕмон артист. Олег, зӕрдиагӕй дын мах не студийы кусджытӕ иууылдӕр мах арфӕ кӕнӕм нӕ телеуынады кусджытӕ ахӕм юбилейы фӕдыл. Фыццаджыдӕр ӕнӕниз у, нӕ маст у, ӕмӕ дӕ цардвӕндагмӕ цымыдисагӕй цымыдисагдӕр къахдзӕфтӕ куыд кӕнай, ахӕм арфӕ дӕ уӕд. Бузныг. Зӕгъ-ма мын, гъер ды дӕ фӕндаг куыд зонын, афтӕмӕй райдыдтай ныр дӕр Беслӕны хъӕуы кусыс, фӕлӕ дӕ аивады фӕндаг райдыдтай клубӕй. Ныртӕккӕ уыцы БМК-йы клубы, завод клубы. Ӕмӕ дӕ фыццаг ахуыргӕнӕг чи уыди? Мӕ фыццаг ахуыргӕнӕг уыди Малиты Анатолий Токаевич. Ну, ӕртӕккӕ нал и. Мӕ уыцы лӕг уыди мӕнӕн куыд мӕ дыккаг фыдӕлты. Мӕ мӕ уый слӕууын кодта мӕ къӕхтыл, кафын мын сахуыр кодта, дарддӕр дӕр. Нӕ госансамбльмӕ дӕр ма уый бакодта. Стӕй фсадмӕ дӕр характеристикӕ зӕгъон ӕви куыд зӕгъон, уый дӕр радта ӕмӕ йӕм дӕр ӕфсӕддон ансамбль фӕкафт 2 азы. Куыд ӕй зонын, афтӕмӕй цирчы дӕр куыстай, нӕ? Цирчы дӕр куыстон Хъантемыраты. Ӕмӕ гъер дӕ зӕрдыл фылдӕр кӕцы бонтӕ ӕрлӕууынц, кӕцы куыстуат? Иууылдӕр уыцы бонтӕ, цыдӕриддӕр мын уыди, уыдон иууылдӕр сты тынг, куыд ӕй зӕгъон, мӕ зӕрдыл тынг лӕууынц, уый тыххӕй мӕ уыдысты уыйас бирӕ хабӕрттӕ, уыйас бирӕ дзы цыдӕр хорз адӕм. Хорз адӕм дӕр, хорз куыстытӕ тынг бирӕ дзы уыди, мӕ уый тыххӕй мын сӕ нӕй дих кӕнӕн, нӕ сӕ дих кӕнын. Дӕумӕ гӕсгӕ, кафӕджы сӕйраг миниуджытӕ хъуамӕ цавӕр уой? Фыццаджыдӕр. Фыццаджыдӕр йӕ конд, йӕ зонд, стӕй уӕд кусын куы уарза, уӕд алцыдӕр уыдзӕн. Циркмӕ та цы хуызы бахаудтӕ ды? Кафтӕн нӕхи госансамблы армийы фӕстӕ ма ӕрбацыди ахӕм кусӕг дзы уыди, ну, ӕртӕккӕ пенсийы, Агнаты Олег, мӕ, дам, хъӕуы, дам, нӕ лӕппутӕ. Ӕз та уыдтӕн ӕрыгон лӕппу, мӕ Къозаты Зелим, Надтаты Руслан, уыдысты уыдон ансамблы хистӕртӕ. Хъаныхъуаты Тамерлан. Уыдон афтӕ загътой, мӕнӕ, дам, ды лӕппу, мӕ, дам. Табуафси. Табуафси. О, ныр мӕ хъуыдыйы вообще дӕр вообще, ну, никуы хъуыды кодтон, цирк Олег Попов йеддӕмӕ никӕй федтон цирчы, телевизор. Мӕ стӕй уӕд афтӕ рауади, мӕ ӕз мӕ ме рдхорд Санахъоты Сослан, стӕй уӕд ма дзы куыста Тъанделаты Олег. Ну, фыццаг уал ацыдыстӕм кафджытӕ. Кафгӕ кодтаем. Хъуамӕ дзы, да, о, кафгӕ кодтаиккам, стӕй уӕд Хъантемыраты Майырбег, нӕ, дам, уӕ фӕнды бӕхыл сбадын. Ну, зон, цӕуыннӕ? Цӕуыннӕ, цӕуыннӕ? Ӕмӕ исты зындзинӕдтӕ дзы баййӕфтай куыстуаты? Уӕдӕ, ис дзы тынг бирӕ зындзинӕдтӕ, фӕлӕ, куыд загътон, адӕймаджы куы бафӕнда, уӕд алцӕуыл дӕр сахуыр уыдзӕн. Тыххӕй мӕ бӕхыл бадын уый ӕнцон нӕу. Мӕ дзы бон-изӕрмӕ хъӕуы кусын, бон-изӕрмӕ хъӕуы бӕхимӕ дзурын, цӕмӕй дӕ ӕмбара, цӕмӕй дӕ зона. Мӕ тынг бирӕ дзы. 50 азы уый бынтон гыццыл нӕу, афтӕ зӕгъӕн. Истӕй бынтон бирӕ дӕр нӕу. Ӕмӕ гъер дӕумӕ гӕсгӕ цавӕр бӕллицтӕ дын сӕххӕст сты, цӕуыл хъуыды кодтай? Дӕ цардвӕндагыл, зӕгъгӕ, уыдон ӕрцӕудзысты? Ну, мӕ фыццаг бӕллиц гыццылермӕ уыди бахауын госансамбль. Уый тыххӕй мӕ фыд дӕр уым куыста, фӕлӕ уый куыста хоры. Мӕ йын ӕз афтӕ дзырдтон, ӕз дӕуӕй фылдӕр фендзынӕн. Вот мӕ фыццаг бӕллиц уыди мӕ госансамбльмӕ бахауын. Стӕй циркмӕ куы бахаудтӕн, уӕд загътон, ӕвӕццӕгӕн ма ноджы фылдӕр ис адӕймагӕн йӕ фадӕттӕ бирӕ. Мӕ уд цирчы дӕр загътон мӕхицӕн, ӕз хъуамӕ сахуыр уон бӕхыл бадын. Мӕ сахуыр дӕн. Ныр та ахуыр кӕныс кӕстӕрты? Кӕстӕрты, о. Уыцы фӕндагы та цавӕр бӕллицтӕ ма дӕм ис? Ага. Уым дӕр бирӕ, бирӕ бӕллицтӕ и. Тыххӕй мӕ, ӕвӕццӕгӕн ма мӕн чи ахуыр кодта, Толик кӕй хуыдтам мах, уый дӕр афтӕ, ну, куыд ӕй зӕгъон, дзырдта йӕхицӕн, цӕмӕй йӕ сывӕллӕттӕй чидӕр коцы ансамбльмӕ бахауа, циркмӕ бахауа ӕмӕ дзы дунетӕй. Йӕ нысан ахӕм уыд, нӕ? Цӕмӕй дарддӕр фӕндаг скӕной. Мӕ дуне фӕсивӕд ацыди циркмӕ дӕр, госансамбльмӕ дӕр. Мӕ мамӕ дӕр. Ахӕм бӕллицтӕй, цӕмӕй мӕ сывӕллӕттӕ хорз кафын, цӕмӕй сахуыр уой ӕгъдауыл, кафыныл, ӕмӕ цӕмӕй чи госансамблмӕ цӕуа, чи циркмӕ цӕуа. Ис дзы ахӕмтӕ дӕр. Цирчы чи кусы, уый госансамбль нӕма, фӕлӕ музыкальный театры, колледжы искусство ахуыр кӕнынц. Дӕ сабибонтӕ куы рхъуыды кӕныс, уӕд цавӕр тырнындзинӕдтӕм адӕм уыди, зӕгъӕм, ӕндӕр дӕсныйӕдтӕм? Рыгон лӕппутӕ ӕртӕккӕ дӕр бирӕтӕ хъӕбысӕй хӕцынц, футболӕй хъазынц. Мах дӕр афтӕ уыдыстӕм, фӕлӕ ма афтӕ рауади мӕ баззадтӕн кафджыты. Мӕ зӕрдӕмӕ фылдӕр фӕцыди кафын. Дӕумӕ гӕсгӕ аивады адӕймагӕн йӕ сӕйраг нысан цавӕр хъуамӕ царды? Куыд дӕм кӕсы? Аивады чи кусы, ахӕм адӕймагӕн? Дӕ фӕстӕ дзӕбӕх ӕмӕ рӕсугъд фӕд куыд ныууадзай, афтӕ ахӕм нысантӕ, ахӕм бӕллицтӕ хъуамӕ афтӕ уа мӕнмӕ гӕсгӕ. Цардвӕндаг афтӕ вӕййы ӕмӕ кӕцыдӕр адӕм, зӕгъӕм, дӕ цардвӕндагыл кӕуыл сӕмбӕлыс, уыдон дын царды куыддӕр куыд нысанӕн вӕййынц, цыдӕр ног фӕндӕгтӕ дын бакӕнынц, йе рдӕуӕн ахӕм адӕм чи уыдысты? Ну, фыццаджыдӕр Малиев Анатолий. Дыккаджы циркмӕ куы бацыдтӕн, уӕд фӕкуыстон ма Ирбегимӕ, Хъантемыраты Ирбегимӕ, Мухтарбегимӕ. Ма уыдон уыдысты махӕн цирчы уыдон уыдысты нӕ нысантӕ, нӕ ахуыргӕнӕгтӕ. Уыдон мӕ царды мидӕг, царды фӕндагыл уыдысты уыдон, кӕуыл, кӕмӕ тырныдтӕн, уыдон. Кӕй ахуыр кӕныс кӕстӕрты, нӕ, уыдон искуы феныс ахӕм, зӕгъӕм, дисы дӕ фтауынц исты, мӕнӕ уыныс, курдиат ӕм и Хуыцауӕй лӕваргонд у, ахӕм кӕстӕртӕ дӕр дӕм вӕййынц? Вӕййынц. Гыццылтӕ дӕр ӕрбацӕуы мӕ адӕймаг фены уыцы гыццыл сывӕллоны ма цы дзы рауайдзӕн, уый. Мӕ сын уыд йӕ мадӕлтӕн, йӕ мадӕн, йӕ фыдӕн цы фӕзӕгъын, гъер ацы сывӕллонӕй рауайдзӕн. Кӕд уӕ фӕнды, уӕд ӕй сахуыр кӕндзыстӕм ууыл, мӕ цӕмӕй дарддӕр ацӕуа уыцы фӕндагыл, кӕд уӕ фӕнды. Мӕ йын иуӕй-иуты бафӕнды. Мӕ кусынц, ӕртӕккӕ кусынц, куыд ӕй загътон, чи цирчы кусы, чи мӕнӕ колледж искусств. Уже, ну, иу лӕппу дзы музыкальный театры кафы. Искӕмӕн йӕ къорд дзы никӕмӕн и нырма? Нырма нӕма, нырма нӕма, ну, нырма ӕрыгӕттӕ сты. Фӕлӕ сын ӕз уже иуӕй-иутӕн фӕзӕгъын, мӕнӕ мӕ сывӕллӕттимӕ кус, мӕ сывӕллӕттӕн исты бацамон, уый тыххӕй мӕ ӕртӕккӕ ӕргом фӕсивӕд уыдон фылдӕрӕй-фылдӕр зонынц мӕ куыддӕр ӕндӕрхуызон ӕмбарынц кафт дӕр, мах хуызӕн нӕ, фӕлӕ цард цӕуы мӕ хуыздӕрӕй-хуыздӕр кӕны. Дӕумӕ гӕсгӕ, кӕстӕртимӕ кусгӕйӕ, зӕгъӕм, кӕфтытӕ вӕргӕйӕ, кафтимӕ кусгӕйӕ, канд кафты йеддӕмӕ ма цы хъӕуы сын амонын, куыд дӕм кӕсы? Фыццаджыдӕр ӕгъдау. Фыццаджыдӕр ӕгъдау, ирон ӕгъдау, ирон ӕфсарм, хистӕртимӕ куыд дзурын хъӕуы, хистӕртимӕ куыд кӕсын хъӕуы, сылгоймагимӕ лӕппутӕн алыхатт дӕр фӕзӕгъын, сылгоймагимӕ куыд дзурын хъӕуы. Ӕгъдау, ӕгъдау, фсарм, ирон ӕгъдау, цӕмӕй сын уа. Мӕ дӕ заманты куыд кафыдысты ӕмӕ ныртӕккӕ тынг дих кӕны кафт? Тынг уӕдӕ. Уӕдӕ тынг дих кӕны кафт, уый тыххӕй мӕ цард дарддӕр цӕуы мӕ тыхджынӕй-тыхджындӕр фӕсивӕдмӕ ссӕуын ын куыд тырнынц мӕ хуыздӕрӕй-хуыздӕрмӕ. Олег, мӕнмӕ гӕсгӕ ды бирӕ тыллӕг сымбырд кӕныс, кӕй ныссадзынц, афтӕ зӕгъӕм, аивады. Ӕмӕ зӕгъ-ма мын, цы кӕстӕртӕн дӕ зӕрдӕ цы зӕгъы? Гӕнӕнимӕ бирӕтӕ афтӕ кӕстӕртӕ дӕр нал сты, байрӕзтысты уыдонӕн дӕр. Мӕ зӕрдӕ сын зӕгъы, царды мидӕг цыдӕриддӕр хорзӕй уымӕй хайджын уӕнт, царды мидӕг рӕсугъд фӕндӕгтыл куыд цӕуой. Зындзинад куыд никуы уыной. Ой, сын мӕ зӕрдӕ зӕгъы, мӕ ӕз сын цы фӕзӕгъын, ӕз сын цы фӕдӕттын, мӕ сын хистӕртӕ цы фӕзӕгъынц, ой, уыцы ныхӕстӕ ныхӕстыл дӕр куыд хъуыды кӕной алхатт дӕр. Хуыцау сын ахӕм арфӕ ракӕнӕд. Хуыцау зӕгъӕд. Стӕй ма зӕгъ-ма нын, царды дӕуӕн тыхтӕ цы дӕтты? Сывӕллӕттӕ, мӕ бинонтӕ, мӕ сывӕллӕттӕ, уыдонӕн цӕрын, уыдонӕн кусын, уыдонӕн мӕ уд дӕр ратдзынӕн. Бузныг, райсом махимӕ кӕй уыдтӕ. Куыд ӕй зонын, афтӕмӕй ӕрцӕттӕ нын кодтат номыр, нӕ? Дӕ хъомылгӕнинӕгтӕ, афтӕ зӕгъӕм, абон равдисдзысты кафт. О, иу кафт акӕндзысты. Дӕуӕн бузныг зӕгъын, райсом махимӕ кӕй уыдтӕ, иу хатт ма дӕ юбилейы хорзӕхтӕ уӕд. Царды ма дын тынг бирӕ куыд бантыса ӕмӕ иннӕ юбилейы дӕр мӕнӕ афтӕ мах дыууӕйы куыд бадӕм ацы студийы, ахӕм арфӕ нӕ уӕд. Хуыцау зӕгъӕд. Махӕн та уӕдӕ нӕ телеуынадмӕ кӕстӕн балӕвар кӕнӕм иу рӕсугъд кафт. Бузныг. Зӕгъут-ма, ирон национ инструменттӕй уӕ уарзондӕр мӕнӕн далафӕндыр. Уымӕн ӕмӕ скъолайы бонты ацы инструментимӕ бӕттын. Уӕдӕ Ирыстоны цы нӕ къуым балӕууыдыстӕм мах нӕ инструменталон ансамблимӕ. Ӕмӕ мын уӕлдай ӕхсызгон у, абон не студийы уазӕг кӕй у далафӕндыртӕ кӕнӕг, уый та у Бимбасаты Таймураз ӕмӕ йӕ кӕстӕр Бимбасаты Аринӕ. Райсом хорз. Райсом хорз. Бузныг, абон не студимӕ кӕй саккаг кодтат, Таймураз, куыд ӕй зонын, афтӕмӕй ды кӕныс далафӕндыртӕ. Ӕмӕ йӕ куыд зонын, уый дӕ фыццаг дӕсныйад нӕу. Фыццаг ды ӕндӕр куыст кодтай, ӕмӕ стӕй дӕ кӕстӕр бацыд далафӕндырыл цӕгъдынмӕ, нӕ? Раст дзурын хабӕрттӕ? Ну, Еле нал хъуыды кӕндзӕн 6 азы ӕви 7 азы размӕ. Ӕрмӕ бынтон гыццыл уыди, ме бакодтам Загътаты зем дала фӕндыр цы хуызӕн уыди, куыд уыди, уый зонгӕ дӕр нӕ кодтон. Сывӕллон цӕгъдын райдыдта. Йой мӕ зӕрдӕмӕ фӕзыди, мӕ афӕлвӕрдтон, мӕ тыхтӕ бавзӕрстон мын ацы куыстыл. Мӕ мын рауади, бацархайдтон. Стӕй Земӕйӕн стыр бузныг дӕн абоны бонмӕ дӕр, базонгӕ мӕ кодта Андрей Азаматовимӕ. Кӕрӕдзи уынгӕ нӕ фӕкодта, алы телефонӕй кӕрӕдзимӕ ныхасгӕнгӕ. Бацамыдтам, цы хъӕдырмӕ хъӕуы, цы клей хъӕуы, цы лак хъӕуы, куыд кӕнгӕ у, цы у. Уыдон тыхсыл кодтон, мӕ мын цыдӕртӕ рауади мӕ разы абоны бонмӕ. Куыд ӕй бамбӕрстон, ныртӕккӕ мах цы инструмент уынӕм, мӕнӕ дала фӕндыр, уый дӕхи къухтӕй конд у. Нӕ? Фыццаджыдӕр мӕ фӕнды Агънаты Земӕйӕн стыр салӕмттӕ раттын абон, уый тыххӕй мӕ ӕз дӕр уыцы ансамблы цагътон, кӕцы ансамблы кой кодтон, уый уадындз, зӕгъгӕ, нӕ? Мӕ мын тынг ӕхсызгон у абон мӕнӕ кӕстӕр мӕ разы кӕй бадыс, рагӕй цагътон, фӕлӕ мӕ сабибонтӕ ӕцӕгӕйдӕр баст уыдысты уыцы ансамблимӕ. Ӕмӕ Ерма мын зӕгъ, ацы инструмент мын зӕгъӕм, кӕцы у? О, нымадӕй сӕ нӕ зӕгъдзынӕн. Нӕ сӕ банымайдзынӕн? Нӕ сӕ банымайдзынӕн. Ӕмӕ ер ды куы кодтай инструменттӕ, уӕд фылдӕр кӕцы инструменттӕм кастӕ, кӕй конд уыдысты, ома цӕмӕй афтӕ хорз уайой? Андрей Азаматовы инструменттӕ земӕйы къорды ӕркастӕн сӕм, фыццаг уыдонмӕ гӕсгӕ кодтон, стӕй кӕмдӕр ӕфтыдтон, кӕмдӕр ӕппӕрстон, кӕмдӕр куыд мӕнӕ Маратимӕ, Дзодзыккаты Маратимӕ ӕвзӕрстам, куыд хуыздӕр у, куыд ӕнцондӕр, цӕмӕй хуыздӕр цӕгъда, ӕвзӕрстам мӕн дзы мӕнӕ ацы инструмент рауади. Аринӕ, зӕгъ-ма мын, дӕ зӕрдӕмӕ цӕуы дӕ фыдыконд инструмент? Цӕмӕй хуыздӕр у, куыд дӕм кӕсы? Ӕви ома хорз у, дӕ зӕрдӕмӕ йыл цӕуы цӕгъдын? Ӕмӕ ердӕн исты ацӕгъддзынӕ? Абон цы у дӕ бон абон балӕвар кӕн махӕн ӕмӕ чи нӕм кӕсы, уыцы телеуынадмӕ кӕсджытӕн? Цавӕр цагъд? Бузныг. Афтӕ раст рагӕпп кӕм акаф. Мӕмӕ гӕсгӕ хорз уыдзӕн мах саламтӕ куы арвитӕм Земомӕ, нӕ? Агънаты Земомӕ, мӕмӕ гӕсгӕ афтӕ дӕр хорз уыдзӕн, нӕ? Ныртӕккӕ ма ды кӕцыдӕр къордтӕм цӕуыс, нӕ? Мӕ цавӕр къордтӕм ацӕуыс ды? Скрипкӕмӕ, пианиномӕ. Пианиномӕ дӕр цӕуыс? Ӕмӕ гитарӕ мӕхӕдӕг ахуыр кӕнын. Уый хӕдзар, ӕвӕццӕгӕн, нӕ? Ӕмӕ гитарӕ нырма нӕ хъуыды кӕныс скӕнын? Уже мын ба бауайдзӕф кодта, гитарӕ дӕр дӕхи къухӕй искӕ, зӕгъгӕ. Мӕ та иууылдӕр кусдзыстӕм. Аринӕ, мӕ инструменттӕй дӕ зӕрдӕмӕ фылдӕр кӕцы цӕуы? Иууылдӕр. Иууылдӕр. Ӕмӕ дӕумӕ гӕсгӕ зындӕр та цӕуыл у цӕгъдын? Пианино. Цӕмӕ? Дыууӕ къухӕй. Махӕм дыууӕ къухӕй дӕ цӕгъдыс, ома иухуызон цӕгъдынц нӕ дыууӕ. Ӕз дӕр пианиномӕ дӕр цыдтӕн, гитарӕмӕ дӕр цыдтӕн, уӕдӕ кӕцы къордмӕ нӕ цыдтӕн. Ӕмӕ зӕгъ-ма мын, гъер, куыд дӕм кӕсы дӕ царды ды цавӕр дӕсныйад равзардзынӕ? Фӕнды дӕ музыканты суӕвын? О, уымӕй тыххӕй, цымӕ мӕ ахуыргӕнӕгмӕ куы кӕсын, уӕд ӕй тынг уарзын. Чи йӕ ахуыр кӕны, уый уыдонӕй сӕ уыдонӕй йӕ тынг уарзынц, ӕмӕ мӕн дӕр афтӕ фӕнды. Цӕмӕй дӕ уарзой, кӕй ахуыр кӕндзынӕ, уый. Куыд ӕй бамбӕрстон, афтӕмӕй фидӕны дӕ фӕнды, цӕмӕй ахуыр кӕнай ды кӕстӕрты, нӕ? Дӕ, зӕгъӕм, уарзондӕр мӕнӕ-иу кӕдӕм ацыдыстут, нӕ? Ӕз ӕй хъуыды кӕнын, мах-иу гыццылӕй ацыдыстӕм ӕмӕ-иу цагътам алыхуызон хъӕуты. Гъер дӕ уарзондӕр, цымыдисагдӕр цыд кӕдӕм уыди? Ӕрхъуыды ма кӕндзынӕ? Проспекты День города уыди, ӕмӕ бирӕ лӕууыдыстӕм, ӕмӕ алчидӕр йӕ цагъд кодта, ӕмӕ мӕнӕ Геур Багаев уыди, ӕмӕ мӕ гыццыл ацахуыр кодта цыдӕр ног зары. Цагъд, нӕ? О, ӕмӕ Фӕстӕдӕр ацагътам ӕмӕ ацыдысты. Ӕмӕ цӕмӕй цымыдисаг рауад ус, ома тӕрсгӕ кодтай ӕви? Нӕ, уый фыццаг уыди. Фыццаг хатт уым уыдыстут, нӕ? Ӕмӕ уыди афтӕ, ӕмӕ зӕгъӕм, искуы ферох кодтай исты цагъд? Афтӕ никуы уыди, земӕ дӕм фӕхыл кӕндзӕн, зӕгъгӕ, нӕ? Таймураз, дӕ кӕстӕр мӕнӕ ахӕм аивады фӕндаг кӕй равзардзӕн, уый дӕ зӕрдӕмӕ цӕуы? Ӕз ёмӕ бӕллынмӕ бӕллыдтӕн. Цӕмӕй мӕ кӕстӕр ахӕм музыкалон ӕрласуа. Мӕ бинонтӕ иуылдӕр сты чи кафӕг, чи цӕгъдӕг. Ер мӕ фыд ансамбль Аланы кафыд, мӕ мад мӕхӕдӕг Теречы ансамбль, мӕ хо фӕндырыл цагъта. Иууылдӕр бинонтӕ музыкӕмӕ здӕхт кой. Аивады курдиатӕй хайджын стут, нӕ? Ӕвӕццӕгӕн алы хистӕр дӕр иуыл цин кӕны ме кӕстӕр ирон инструменттыл куыд цӕгъда, о, дала фӕндыр, фӕндыр. Дӕхӕдӕг нӕ цӕгъдыс дала фӕндыр? Сайгӕ кӕнын, ӕвӕццӕгӕн. Ӕвӕрӕм ӕм, Аринӕ, куыд зӕгъыс? Ацӕгъддзӕн? Ӕмӕ дӕхӕдӕг уӕд. Ӕппындӕр нӕ цӕгъдыс? Ӕз та хъуыды кӕнын, цыма цагътай афтӕ. Дӕхӕдӕг дӕр хорз арӕхсыс. Дӕхӕдӕг дӕн. Тынг рӕсугъд цӕгъдыс, фӕлӕ нӕ асайдтай, ӕз дам цӕгъдын нӕ зонын. Махмӕ ис ӕрмӕг, куыд кӕныс ды национ инструментмӕ, нӕ далафӕндыр ӕмӕ нӕ телеуынынадмӕ кӕстӕн равдисӕм, куыд райгуыры ацы далафӕндыр, нӕ? Таймураз, хъуыды ма кӕныс, дӕ фыццаг далафӕндыр куы скодтай, уӕд цавӕр ӕнкъарӕнтӕ дын уыди? Фыццаг далафӕндыр куы арӕзтон, уӕд, ӕвӕццӕгӕн, кӕйдӕр задау бирӕтӕ мыл фӕхудтаиккой. И фарсӕй кӕсгӕ. Фӕлӕ йӕ кодтон фӕрӕт, рубанӕг мӕ зӕронд гитарӕйӕ. Цы уыдтон, уый кодтон, мидӕгӕй куыд конд у, уый дӕр нӕ зыдтон, нӕдӕр ыл хъуыды кодтон, куыд конд у. Мӕнӕ адӕймаг ӕддӕрдыгӕй, дам, ныв уынынмӕ йӕ аразын ӕз дӕр ӕй афтӕ арӕзтон. Фӕлӕ ӕрцагъта, ӕнӕнхъӕлӕджы. Ӕрцагъта, фӕлӕ бынтон хорз, ӕвӕццӕгӕн. Ну, нӕ, фӕлӕ звуктӕ уыди. Земе, земе дзы раппӕлди. Ныртӕккӕ дӕ далафӕндыртӕ кӕм сӕ пайда кӕныс дӕ далафӕндыртӕй? Ансамбльты, Ерманы земӕй къорды дӕр бирӕтӕ мӕ инструменттыл цӕгъдынц. Мыддаг адӕм дӕр мӕнӕ чи рбацӕуы, уарзон, уарзы цӕгъдын ансамбль нӕ, фӕлӕ ӕддӕгты ӕрбацӕуынц, райсынц. Сомихӕгтӕ дӕр ма мын райстой нӕ цӕгъдынц, ам чи цӕры, уыдон дӕр ма цӕгъдынц. Стӕй афтӕ хъуыды дӕр нӕ кӕн, чи сӕ иста, кӕдӕм сӕ иста. Туркмӕ цыдысты, Германимӕ цыдысты, Америкӕмӕ цыдысты, чи кӕдӕм ацыди. Ер куыд зонын, афтӕмӕй далафӕндыр цард ын радта Земӕ, Агънаты Земӕ, нӕ? Уый тыххӕй ма уый размӕ цагътой балалайкӕ. Балалайкӕтыл. Цымыдисаг мын у, ды гыццыл куы уыдтӕ, уӕд зыдтай далафӕндыр цы у, уый? Искуы фехъуыстай? Ӕз ӕй Хъусгӕ фӕкодтон чингуыты уылты, уынгӕ дӕр ӕй никуы фӕкодтон, зонгӕ дӕр ӕй нӕ кодтон. Таймураз, мӕнӕ дӕ кӕстӕр куы фӕцӕгъды, уӕд уарзондӕр дын цагъд цавӕр вӕййы, дӕ зӕрдӕмӕ фылдӕр цавӕр цӕуы? Ӕз фылдӕр уарзын уӕздан цагъд. Йӕ кӕстӕрты чи тымбыл уарзы, чи хохаг цагъд, ӕз уарзын уӕздан цӕгъдтытӕ. Уый удӕн ӕнцондӕр уд лӕмӕгъ кӕнынмӕ йӕм куы фӕхъусын, уӕд адӕймагмӕ цӕрын дӕр цӕуы. Стыр бузныг дын зӕгъын. Афтӕ сымах дӕр мӕнӕ куыд бахъӕлдзӕг кодтат, нӕ удтӕ нын барухс кодтат арайсом, афтӕ сымах дӕр уӕ цард алы хатт дӕр рухс куыд уа уӕ уарзон адӕмы цинтӕй. Ахӕм арфӕ уӕд. Стыр бузныг иумӕйаг. Уӕдӕ махӕн та нӕ равдыст кӕронмӕ ӕрхӕццӕ зӕрдӕ дарын цымыдисаг кӕй рауад. Уӕ алы райсом дӕр ӕнӕнизӕй ӕнӕмастӕй зӕрдӕрухсӕй ӕрвитут.